Ciao, ciao bambina un bacio a te E' ottima, io sto imbriato Figurati Ehi, come andaste? Ma lei sa lo sguincio Ma perchè bevi? Ho bevuto? Scendi il piatto No, è che la lingua è così Sono sicuro che il giorno o l'altro tua moglie manca ti deve far entrare a casa No, e non solo a casa Mia moglie con l'adolescenza Con la dolcezza Uno tiene tutto Lui sa come deve fare con la moglie Ti ritira a casa Ma piove, piove Segui, segui il tema Non ci dubbi nella casa No, no, qua La casa Non ci convexo Non ci dubbi Non ci dubbi Ma cosa Ma sera Ma lei sa l'altro Comincio Ma lei sa l'altro Ma lei sa l'altro porto dei fiori per una bella signora scusa dove stanno i fiori scusa dove sta la bella signora scusa dove stanno i fiori scusa dove stanno i fiori scusa dove stanno i fiori scusa